My people, my people, una do well o. Una welcome for our Tori Unlimited today. Matter don dey for Naija. Our obodo Naija, na every time something dey always happen. But na our duty to make we dey let una know as e dey happen, as e dey hot, we dey carry am come. Matter don dey o. This one concern FFK. As e don, bobo don shout say dem wan kill am o. But finally, finally, dem bin fail for the matter. But before we go enter for the main koko wey im talk say, because FFK bin talk say dem bin wan kill am, but dem no bin succeed. But before we enter the matter proper, make we tell una as im take yarn am, as the matter take bin affect am. Make we just go beside am, una go see this subscribe button. Make una no leave am, make una no look am anyanya o. E get reason why e dey there. Click on am so that una go fit dey subscribe to this our channel, because as the matter dey hot, as e dey trend, as e dey hot, we dey carry am come give una. Beside am, una go see this bell notification icon. The thing be say na bell dey do tenene tenene. Say if anytime we drop something from our channel, una go notice am, una go fit, you know, hear am as e dey happen. No leave am like that o, make una follow knack am too, so that as una dey subscribe, una dey get notified each time wey we drop something for our channel. Make we enter market as e dey proper. FFK don bin talk say dem bin wan kill am, but the matter no work. The former minister of aviation, na im bin dey take care of aviation that time, Mr. Femi Fani Kayode, don shout say, ah, dem bin wan kill am o, but the person wey bin plan am, e don fail. And this thing bin happen for eve of New Year, 31st, na im dey talk say make bobo no cross over to 2020. God forbid, as bobo bin cross am. According to FFK, im bin write am for im Twitter handle. Im talk say the people wey bin gather say make dem bin kill am, say dem bin think say im go die, but dem don fail. Say the matter, dem don expose am. Im get better better proof, better better evidence say na dem bin do am. Say and those people, say im don bin know dem, those people wey bin organize this thing, im don bin know dem. E say dem bin try to cover their wahala, their waka waka, so that nobody go know say na dem bin try am. Say but no way. Say the matter don go, don enter another level, because the matter, as dem don fail, dem don notice say the matter don enter another level, say don go ahead of them. So nothing dey happen, nothing mega. Okay, for all this matter, im talk say we go all hear am. But im don talk say for this matter too, dem ma wey bin plan to kill am, dem go hear from them, from him too. Say im no go die. If they like, make dem do say because their agent wey dem sell don fail. As we dey talk the matter, una go dey see wetin im write for una own anyanya. Make e no be like say we dey talk for talk alone. Una go use una eye see as FFK use im own Twitter handle take to talk this matter. Say see am o, see wetin happen. Make I no go keep mouth. Make people wan think say dem go kill me, because me, I don pass am, and people wey do am, I don know them. Say very soon una go hear from am. Una don see say Nigeria don, this our obodo Naija don go different level. As e be like say those wey wan kill and those wey wan do like that don dey get better job. People don dey call them up and down make dem come do something. Make we pray for this our obodo Naija, make things no scatter totally. But na so where we go drop am be that. Make una go to our comment section, make we yarn as e dey our mind. Wetin una think? Who una think say fit wan kill our bobo for this kind matter? We know say make we talk true as e dey. Bobo dey always talk, e no dey close mouth. E dey talk o, e one wey e concern am o, e one wey no concern am, e go talk. E own na say na Naija, and because na Naija, im get freedom to talk wetin dey for im mind, and e dey exercise am well well. Make we go comment section, make we talk wetin una think for this matter. Who una think say fit wan kill this bobo? Make una no forget to always subscribe and stay to our channel. Make una stay.